Hola Géminis, te doy la bienvenida a este canal, Almita Tarot. Quiero darte las gracias por estar aquí conmigo y recordarte que es una lectura general. Si no te identificas, lo dejas ir. Este vídeo lo verás cuando necesites escuchar estas energías. Así que comenzamos la lectura, Géminis. Le pedimos a los ángeles, arcángeles, maestros ascendidos, guías espirituales, seres de luz, el Padre, la Madre, la Fuente y Dios, que nos acompañe en esta lectura para Géminis y nos dé la mayor luz y claridad posible. ¿Cómo tienen las energías Géminis? ¿Cómo tiene Géminis las energías? ¿Cómo tiene Géminis las energías? ¿Cómo tiene Géminis las energías? Trabajando el perdón, la misericordia, la compasión. Te veo ahí enfadada o enfadado, un poco perdido, la mente perdida y queriendo abandonar una situación. Tus pensamientos van a mil. No te preocupes porque estás siendo guiado o guiada. Ya sé que te está costando mucho perdonar, pero bueno, es un nuevo inicio. ¿Cómo están las energías actuales de Géminis? ¿Cómo están las energías actuales de Géminis? Bueno, con este nuevo inicio veo que llega alguien a tu vida. Estás en una dualidad, sin poder tener comunicación y ya dices, tus pensamientos van al derrotero, a decir, bueno, mira, ¿sabes qué? Que no me importa, que voy a hacer lo que quiera y ya está, porque no voy a estar aquí pensando todo el rato, esperando, no saber qué hacer, no saber qué camino tomar a consecuencia de esta persona que viene y no viene. Esta persona está pasando un karma. Tú estás atravesando también un karma, que también te está costando mucho. Y la solución para esta dualidad, que te hagas el loco, la loca. Que digan y hagan lo que quieran, tú a lo tuyo. Tienes muchas posibilidades, es lo que no estás viendo. Y estás más pendiente de si hablas o no hablas. Mira, se me ha caído una carta y es el 7 de copas. El 7 de copas. Aquí tenemos una energía de fuego. Tienes muchos caminos abiertos. Aquí veo una felicidad, pero la dualidad está en soltar el pasado. Ahí hay cosas del pasado que no te sueltan. Además, tú estás intentando buscar la sabiduría dentro del interior para darle claridad a todas estas cosas y parece como que el sol no llega. Esto es por justicia divina, que al final tienes que soltar todo esto y que todo te dé lo mismo. Es un karma. Aquí veo un karma con una mujer y con un hombre. Tienes que sacar mucha fuerza, te está costando, te está costando. Perdón. Bueno, vamos a darle un poquito de claridad a esto porque veo que estás, ahora mismo tienes las energías súper revueltas en el sentido de que estás atravesando un karma con una mujer y con un hombre. Al mismo tiempo queriendo tomar un inicio y comiéndote la cabeza en el tema del amor. Bueno, vamos a ver, vas a tener, con este karma nos dice que vas a tener que tus emociones controlártelas mucho. Vas a tener, si hasta ahora has hecho las cosas de una forma, a partir de ahora tienes que hacerlas totalmente diferente a como las has hecho hasta ahora. ¿Por qué? Porque de otro modo estarías repitiendo patrones. ¿Vale? Estás siendo guiada o guiado, no te preocupes. Esta dualidad, evidentemente, es por este karma que tienes aquí. Es algo de pasado. Y la solución es decir, que cada uno haga lo que tenga que hacer, que voy a hacer lo que yo quiera. Porque aquí estoy con un dolor de corazón y que no puedo decir lo que quiero ni lo que siento tampoco.
Te está costando esto un horror, un horror. Nos dice que tengas mucha paciencia, ¿eh? Ahí veo a alguien que viene hacia ti. ¿Tienes traidores? ¿Tienes una persona traidora que te traiciona y tienes una persona que te puede traicionar y tienes otra de la que te puedes fiar? Estas indecisiones terminan y entras en balance. Te vas a dar cuenta de cosas ocultas porque aquí veo que hay alguien que aparenta una cosa y luego es otra. Aquí vas a tener una torre, ¿eh? Si no la estás teniendo ya, porque veo las energías súper revueltas y esta torre va a ser lo que te lleve a ese avance y, digamos, liberarte de esto, ya recoger tu recompensa. Porque a consecuencia de esta situación karmática tienes un vacío de corazón. Ahí veo una persona lenta que viene hacia ti, pero viene. Estás trabajando con mucho amor el tema del pasado, es cierto. Tienes que empeñarte más contigo mismo, no tener miedo a perder nada, porque lo único que te estás perdiendo es a ti mismo. Por lo tanto, asimila todo, avanza desde el uno, desde tú. No estés mirando alrededor y mirando afuera, es momento de mirar hacia adentro. Y lo que tú quieres y creas que así debe ser lo mejor para ti. Porque si estás luchando hacia afuera y no llega a ningún entendimiento, pues entonces el entendimiento que tienes tú contigo mismo para tu propio propósito de vida, elabóralo. Lo demás no es tu problema. Pues lo único que haces es vivir anclada a una situación negativa, anclada o anclado a una situación negativa que no te deja avanzar. Y que se repitan patrones. Por lo tanto, no tengas miedo a perder. Porque si con ese miedo a perder ya estás perdiendo. Jolina garganta. ¿Vale? Es hora de coger las riendas de tu vida. Al igual que este sol, el sol está contigo. Tienes que llevar las riendas de tu vida y con mucha fuerza, con mucha seguridad. Para esa transformación. Para que cambien las cosas. Vamos. Dos caminos tienes. O quedarte anclado y anclada y que sea todo lo mismo y repitiendo toda la vida hasta que llega la muerte y te has pasado la vida peleando con lo mismo, no. Rompe esa cadena, rompe ese círculo y cambia de ciclo. Deja atrás eso. Eso lo único que hace es engrilletarte a una situación. A una situación oscura y tú eres luz. Sal de ahí, sal de esa rueda y cambia de ciclo. Que digan y hagan lo que quieran. Ese no es tu problema. ¿Cómo están las energías de la persona de interés de Géminis? ¿Cómo están las energías de la persona de interés de Géminis? ¿Cómo están las energías de la persona de interés de Géminis? ¿Cómo están las energías de la persona de interés de Géminis? Bueno, pues ahora mismo está en proceso de tomar un nuevo rumbo, dejando atrás lo que ha dejado de ser. Para algunos de vosotros
La persona de vuestro interés va a ser papá o mamá. La persona con la que ha estado conviviendo le ha hecho tener un nuevo hijo. Y esto ha sido una traición para que esta persona no se fuera. Porque aquí no había... Esta relación no funcionaba y la manera de enganchar a esta persona ha sido teniendo un hijo. Sé que sé que para no todos, pero para algunos de vosotros sí. Sin embargo, el destino dice que lo que quiero contigo es todo y con esta persona al final se separa. No, indiferentemente de ese niño o no, aquí tiene un nuevo comienzo contigo. Es un desafío esto, ¿eh? Pero bueno, la situación en la que estaba tampoco era la correcta. Vamos a darle más claridad a esto. Clarifícame la reina de espadas. Clarifícame la reina de espadas. Esta reina de espadas es alguien con mucha soberbia que a esta persona lo deja seco o seca en el sentido de que está enferma, lo trata como quiere. El niño lo han tenido con doble intención. Míralo. Para que pudieran, a ver si de esta forma, teniendo el niño, volvía a renacer esa pasión que hubo en tiempos, ese fuego que había que ya no hay. Bueno, nos dicen que fue destino que te cruzaras en su vida. Esta persona ya la vida que llevaba era una vida de muerto. Tú le das vida. Va a querer tener contigo una... Le has hecho ver su vida cuál es. Le has hecho despertar. Así que ahí viene ese cambio. La muerte y el mago. Cuidado porque alguien de vosotros pueden estar haciendo trabajos de hechicerías, magias negras para que esta relación no se dé, porque si ya esta persona ha sido capaz de tener un hijo solo para retener a la persona de tu interés, imagina de cuántas cosas más sería capaz de hacer. Pues aquí están las magias. Esta persona, aunque lenta, pero es destino, viene hacia ti. Ahora mismo no le apetece nada de nada, está súper mal. Ya esto de que le gustaba tener el poder ya es que ya no le interesa, ya está cansado, cansada. No le apetece discusiones y todo lo que tiene es un mal rollo. Detrás de otra una torre, tú fíjate. El 4 de espadas, el rey de espadas, aquí tenemos energía de aire. El 4 de espadas, el rey de espadas, la sota de espadas, el caballo de espadas y la torre. Y debajo del mazo se nos queda la sota de bastos, que nos dice que contigo tiene un amigo fiel. Porque aquí todo lo... Madre mía, aquí le ha caído el escatérgoris en el suelo. Le ha caído todo... vamos. Bueno, pues un momento duro, ¿eh? Un momento duro. En nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Me compadezco mucho de esta persona porque... ¡fua! Hijos indeseados, tú date cuenta los niños qué culpa tienen. Y que magias... no voy a hablar sobre esto porque tampoco quiero darle a una criatura que no tiene la culpa de nada por una mente perturbada un mal nacer. Vamos a ver qué mensaje, voy a ser de la luz y vamos a ver qué mensaje tienen para Géminis. ¿Qué mensaje
necesitas saber? ¿Qué necesitas saber, Géminis? ¿Qué necesitas saber, Géminis? ¿Qué necesitas saber, Géminis? Bueno, ya ha salido la carta de que no tengas miedos, que sueltas los miedos. Tienes una intuición muy alta. Controla te dice que eres alguien que sabes controlarte las emociones. La abundancia te persigue. Estás brillando con la energía de la emperatriz, mucho brillo, sacando esa esencia de dentro de ti. Mucha abundancia, que te centres contigo mismo, que busques tu propia luz. Ahí tienes esa conexión de almas llamadas gemelas y eres una persona muy inteligente. Ya no te da miedo ese nuevo inicio y ya las indecisiones terminaron y veo que para tu vida viene una celebración importante. Así que no tambalees. No estés, esta noche oscura ha servido para que el sol alumbre todas las sombras, salir de esa dualidad. Has estado totalmente guiado todo el tiempo y ahí tienes una persona que pregunta por ti. En el momento en que sacas ese amor incondicional y abres ese corazón, ese chakra corazón a la luz, a la vida y a la divinidad. Me voy al tarot de los ángeles y vamos a ver qué mensaje tienen para Géminis. ¿Qué mensaje tiene para Géminis los ángeles? ¿Qué mensaje tienen para Géminis los ángeles? ¿Qué mensaje tienen para Géminis? ¿Qué mensaje tienes para Géminis? 6 de fuego, Victoria. Es el momento de anunciarte buenas noticias, reconocimiento público y recompensas. Bueno, pues después de la tormenta siempre llega la calma, Géminis. Estás ahora mismo con un revuelco de energías importantes, pero porque tu alma llama gemela también está en la misma situación que tú. Date cuenta qué situación está esta persona. Y la situación en la que tú estás pues tampoco es la adecuada. Pero todo esto, recuerda que detrás de las nubes siempre está el sol brillando, ¿vale? Entonces, todo este esfuerzo al final va a tener su recompensa. Al final la vida te va a dar buenas noticias porque estás haciendo un trabajo de valientes y como valiente que eres, tienes ahí preparada tu herencia. Pues bueno, Géminis corazón, esto es el mensaje que tenía para ti. Muchas gracias por estar conmigo y nos vemos pronto.